Debbarma Ramkrishna, Sumitra Debbarma Ramkrishna, Rajesh Debbarma Ramkrishna, Rebati Debbarma Ramkrishna. Slogan, slogan. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Bubagra sengkrak takhuk Rinai Debbarma ayuk lokthung. Bubagra sengkrak takhuk Rinai Debbarma ayuk lokthung. Tipra Motha long live. Long live, long live. Bubagra long live. Long live, long live. Rinai Debbarma long live. Long live, long live. Tini o sarik jorao o Gamsukupra ADC village o chini Greater Tipraland je choba khai tongmani chini ha bubagra eba Tiprani chairman bini o chobao hamjagwi tei Greater Tipraland ni demand no hamjagwi chini o Gamsukupra ADC village ni dui tinta ward ni miliwi prai 78 family ni 253 voter chini o thansa ni chobao bubagrano kwplai khaina bagwi tei Greater Tipraland ni demand no bwskangni salo o chobano teibo kwrak khe khailaina bagwi o amchaini BJP IPFT yakarwi tini Tipra Mothani bana romphai. Hambai, hambai. Ang jotono koinai, hani hai jani jani achukthai achukna bagwi, chini panda teibo tongkha. Takhuk nini mung kisa sagra di. Nitya Kumar. Para khe? Dala Colony. Bo ponchayat? Poschim Dulungma. Omorpur division ni Poschim Dulungma ponchayat ni. Bwswk ward? Chini ward de? Sat. Ek de, oh, ek nong. Acha, ek nong ward. Bukhuk chwngno kisa sai khwna rwdi, bahai bahai khe norok oro kuthum laimani, bo bisoi twiwi phailaikha. Chwng phaimani hinkhe chini takhuk kaisa Nitya Kumar Jamatia sak haya kwlai tongmani bangwi chini bwrwirok buma bodol de hwnsinai khajak tongmani TWF ni wngwi kaisa manwi kisa yakpa yapharani bangwi kwbangma chuklaiya phano je chwng chuktwi je chwng matwi boni sori hamya sak haya kwlaijakno khwnawi chini Omorpur Poschim Dulungma Gausobhani wngwi Twisakchak para chwng duita ward wi phailaikha oro bono kisa rang puisa kwbangma chukya phano je chuktwi chubalaiyani bangwi chwng oro phailaimani. Naiwi naibaidi chini mangpili, boni bumung Nitya Kumar Jamatia, Omorpur RD block ni bisingni Poschim Dulungma ponchayat ni ek nong ward ni chini takhuk belai khlaiwi boni totrao kosto, boni bagwi chini buma bodol rok bobai malai phaikha, bono naisuk phaikha, boni omo hai obostha no tei borok bono yakpaibo, malaimani bisingo yakpaibo rwkha. Tei bo haino o video no naiwi je kha gwnang rok, Tripura hani Tiprasa rok kha gwnang rok, norok borokno hamjakma khe, khairokma khe chawano borokni account number rogo je mansak, je kha gwnang rokno ang koio. Hambai. Ramkrishna, Buddha Lakshmi Debbarma Ramkrishna. Tini o sarik jorao o Gamsukupra ADC village o chini Greater Tipraland je choba khai tongmani chini ha bubagra eba Tiprani chairman bini o chobao hamjagwi tei Greater Tipraland ni demand no hamjagwi chini o Gamsukupra ADC village ni dui tinta ward ni miliwi prai 78 family ni 253 voter chini o thansa ni chobao bubagrano kwplai khaina bagwi tei Greater Tipraland ni demand no bwskangni salo o chobano teibo kwrak khe khailaina bagwi o amchaini BJP IPFT yakarwi tini Tipra Mothani bana romphaikha. Hambai.